Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Бүгүн ыам ыйын сэттис күнэ. Миэхэ Рыболов маҕаһыын туох эрэ подарок бэлэмнээбит үһү. Билигин бараммыт ону көрүөхпүт. Олус сайыҥҥылыы куйаас күн буолбут бүгүн. Плюс 15 градус буолуохтаах Дьокуускай куоракка. Биһиги ыллаа билигин наадаларбытынан сылдьан баран бүгүн Мэдиэстэххэ айанныбыт. Мэдиэстэххэ тиийэн баран бүгүн киэһэ кустуу таххабын сразу. Рыболов. Бу 50 лет советской армии. Алханнара литр. Лац диин. Может иди. Маны распаковкалых мабыдым. Так, бу полный комплект буолла да? Полный комплект буолла. Я кэпсээр кыратык тохтоҥно. Бу передатор турар. Бу точканан тыгар. 100 метр 100 метр төрдүк тыгар. Мутаннан оҕолотоххо. Бу примерно 500 метр тыгар. Бу магнитное крепление икки магниттаах. Выносной магнит эмиэ. Холордоҕо. Икки кнопкалаах, биирэ постоянно, биирэ батарка тыгар. Комплегар бу киирэр. Онно манна кэлэрдээн. Бу запасной резинкали прокладката бу крышкан кэннин. Онно бу туох кытгырыылар туга биһэтэ. Онно заранее. Заранее мен магнит. Онно гына олордоох. Онно чохоллаах. Гарантията 10 сыл. Манна 2 сыл, манна 2 сыл. Көстүүм арааһа баар, притон быһыылаах. Дакмания. Билим бу атах таҥаһыгар бу скидка бөтө отур. 15, хүмбэ бырыһын. Бу филиал суола сабыллаары турар буолан, ыам ыйын 15 күнүгэр дылы биэһэн бырыһыҥҥа тиийэ скидкалар буола тураллар. Ол иһин тиэтэйин, наадыйбыт малгытын ыла охсун. Казан, Казан оһоҕо, мангал арааһа баар. Уонна дьэ бу кусчуттарга бэйэм эмиэ маннык көстүүм ылыныым этэ мечтайдыбын. Докумания маннык көстүүм оһуобай дииллэр дии. Маннык курдук араас көстүүм барыта баар. Спальный мешокта позывной егерь диэн минус түрдөн үс градус көрөр. Араас спальник барыта баар. Мончуктар. Мин бэйэм маска рыболовтан ылбытым. Маннык пенопласт туохтары. Тыйаах моонньоҕун онно туох киэн. Чурок билигин эбии туох ылыахпын баарым. Тыйаах билигин баар этилэһин. Үс 95 манна эбии WhatsApp группаларыгар баар буоллаххытына скидкаланар. Почти барытыгар онно WhatsApp группанан скидкалаах буолаатым. Ссылкатын аллараа иилем. Бу филиал сотору хабыллаары турар. Олен скидкалар буолаллар араас. Манна бу длина көрдөрбүт тугум бу. Передатор Pro бу 500 метр алытыгар почти. Бу ыһан тыгар кини точкалыы бу точкалыы бу ыһан тыгар ман. Аха викинг. Онон кини арыын ханнык ыраахтык пакете 300 метр. Бу Дөйман Pro бу бу кэрдигэ сылдьар. Наһаа точкалаабат, наһаа аспат. Бу виза Pro'лар налобнайдар бу. Бу арахсара иэн бу люмине элбэх мантааҕар. Почти балтаа тыһыынча люмине элбэх. Аха. Онно аккумулятор 5 тыһыынча миллиампердаах, бу үс аҥардаах. Бу ручной, просто илиигэр тутаҕын. Налобный да тохтоботох. Онно бу налобный, бу посторонниктар эмиэ бу. Мам Pro, онно онно обычный. Бу зеленый свет. Онно выноснойдар бу магнит заранник отдельно тылынар, выносной икки көрүҥнэ резьбовой, онно магнитнай диэн арахсар. Резьбовой малы эмэһэтин устаҕын, онно манна эрийэһэҕин. Онно онно биир кыны зажимайдаахха тыгар. Крепление эмиэ икки көрүҥнээх маннык тимир, онно магнит буолар манна. Аккумуляторда эмиэ бата отдельно бааллар. Ити Барракуда Про иһин ити паралыгга иһин дальнайга эрэ. Жестко хайа ити. Тохтоһунан кэсэри официальный. Биһи официально дилдэрбит атматыкка. Онон бу бата официальный хыната, дьиннээх бэйэтин хыната. Сайтын кытта интен хин биир буолар хыната. Гарантията 10 сыл. Тоҥой пулла биһи хаалан биэрэр, биһи кинне гыытабытынна. Ол бата магниттанар батыгар ханна ба. Комплектациятыр туохтаах да төбөҕө кэтэрдэхтэр. Креплениете эмата баар. Аккумулятордар бааллар. Аккумулятор да отдельно бааллар. Так комплекте баалар дуу? Комплега бу баларга бата киирэллэр. Бу эргэ вещэтэҕэ суох. Эргэ Эргэ онно аты бата заранньыга тугу бата Дьэ доҕоттоор, бу курдук олус үчүгэй подарок оҥордулар рыболовтар. Рыболов маҕаһыын лояльнай, хас сир аайы поддержкалыыр, өйүүр. Бу кыһын күрэхтэһии оҥорбутугар 30 тыһыынча сертификат туруорбуттара. Күрэхтэһиибити ханнык да маҕаһыын оннук тугу хайаабатаҕа, утары барбатаҕа. Алакы эрэ маҕаһыын 5 тыһыынчалаах сертификат туруорбута. Вот. Онно бу миэхэ бу барытын бэлэхтээтилэр. Крепление, кнопка. Бэйэм бу ааспыкка кустаан бараммын туох толкуйга түспүтүм. Эбиһээт наада эбит диэммин фонарик подствольный. Онтугам буоллаабым оннук үчүгэй подарок буолан кэллэ. Билим буоллаана мантан киэһэ кустутаххабын, бэрдистээххэ барабыт. Онно сразу бэйэм фонариктаахпын, кыракый, ручной. Ону кытта тэҥнээн көрдөрүөн баар мите хайдах тыгарын. Креплениелаах, магнитный. Онно оннук кнопка. Бу барыта Рыболов маҕаһыыҥҥа баар. Кэлэн официальный сыаналар, сайтка баар сыаналар. Гарантия барыта үлэлиир. Вот. Уонна специально эһиэхэ анаан подарочный сертификат атылаһан ыллым. Бу подписчиктар, подписчиктар, уруккаттан подписанный дьоннор, урутааччылар комментарий, подпискаланаҕыт. Уонна бу роликка то тугу ханыыргытын суруйун, советта суруйун, тугу эрэ сөбүлээбэккитин суруйун. Ол үчүгэйи суруйа сатаан. Вот. Онно ол суруйбут дьоннор быстарыгар хайыам. Бу 2 тыһыынчалаах сертификат оонньотуом. Розыгрыш туһунан WhatsApp группаҕа хайыаҕын биллэриэм, ханнык күҥҥэ буоларын. Онно оҥоруохпут. WhatsApp ссылката, WhatsApp группа ссылката описание баар буолуо. Дьигистээх кэллибит, чаһыыбыт биэс аҥаар буолла. 2 чаастан ордук айаннаатыбыт куораттан. Чаһыыбыт хас Аҕабыйыт бэйэс ааста. Аҕабыйыт бэйэс ааста бу. Били кусту баран эрэбит. Уктах убайгытта баран эрэбит. Кырдык кэпсээ туктар. Хорошо. Мантан киэһэ да булан. Заядлый рыбак кэлэн Муратым Бэлдьистээх кырдалыттан чугас эргиҥҥэ бултуу бардыбыт. Подсадной куска устуубут. Өлөр бүгүн үчүгэй буолуохтаах Дьабытүүн диэн буолар. Улуус, республика булчуттара бары Дьабытүүн диэлэрэ буолуохтаах. Онон кытаатын бүтүүн. Ытардаах уол. Ютуб, Ютуб звездата. Чара. Подсадной ыла кэллим баата. Подсадной. Бэһэ үлэлээтэ да? Ала көтөх чэйбит. Ала босхо хадьар деди. Бу хынчыр ди. Тук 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 тук. Бен Бу били эйине мех маснамар бар. Бар да. Ол шүй да. А шүй шүй. Аска барахпыккынан жаһата. Алган берер. Так, Ушкунарда. Хоп. Дьэ, чөкө буолла. Үүтээмитигэ киирдибит. Үүтээммит сылыйбыт. Аныгы дьон үүтээннэр дии. Кытай баар буолу. Кытай баар буолу. Улуу Кытай омуга биһигини аһатан, иитэн, үөрэтэн, такайан. Кинилэр олохторо этэ буоллар пока ханна тиийэ бүтэн буолла. Оннука дыранан. Кытайын быһыдьыт. Улахан доширак. Яаннаабыт. Бу да Кытай булуо яан. Чурок. Араас арааһа барда бар эбит. Регион. Дьэ. Хаас. Хаас билин көҥүлэ суох. Чурок саайаҕынна ханныгый? Манньыгон. Коннялгы. Коннялгы диэн аатыр. Нуччалыыта туох диэний? Шило хвост. Бурдабытыгар киирдибит. Чагып булла уон аҥаар булла. Температура плюс 4 градус. Алаас диэтэ дьэ. Онно билигин дьэ фонарик. Диэн борук-сурук. Наа хараҥа да буотах, хырдык да буолбатах. Бу китайский фонарик. Так, онно көрдөрүөххэ да. Биэрэк. Точка. Фокустанар. Ол уҥуор тыалын көрөҕүт. Көстө сатыыр эбит. Уҥуор кып-кыратык сырдатар. Бу буоллаҕына где-то биэс мөһөөхтөөх фонарик. Сылы быһа тутуннум. Кыһыҥҥы балыктааһыҥҥа айан таһыччы тоҥсуйан постоянно туттарыт. Мичман фонарик обычный. Блин буолла Армитек. Дьэ, Армитек потом холбуут турборежим раз вдруг. Бывает. Анараа берег барыта көстөр. Чөккөтүгэр Мончукта, посудной. Мончукта. Блин, хараҥа сүшүдү көдөрө бу. Итак, дорогие телезрители, мы находимся на милой речке Кыакамда. Оо, манна холобура үрэххэ устан баран хааларбын. Тыыннан киирэн эккирэтэргэ тыктара сылдьан. Мантан булбаккын дьэ. Суохта. Кус көрдүүргэн аллаах фонарик бу. Уҥуор иһин хаайран. Дьэ ити курдук. Аска туртас хаһытаабыта дии. Башы соһуйан өлө өстүмэ. Билбэппин бу туртас хаһытыр диэн. Киһи үөйбэтэх өттүттэн манна тыыр кэлэн хаһыытааччы. Дьоннолох этин баркына түһэс. Этин тардыбыта. Билбэппин онно. Сылгы хаһытаата диибин. Уу чумпуга уу чумпуга аттыырга хаһытаата. Үрэҕин айаххына тахха. Антаа сыҥытыгар ол буолун кэлбиппитигэр эмиэ хаһытаабыта дии. Онно эмиэ соһуйбутум. Туох хаһытыырын билэн диир. Сылгыбыт дии. Туора куһаҕан буолбут сылгы хаһытыыр дии. Аш туртас диир. Вот ити кырдык дьэ. Билигин кэтэһэбит. Налобнай камерабын холбум. Так, дьаһыбыт былаана биири ааста түүн кус көппөт. Түүҥҥү киэһээҥҥи зоргобут сатаммата. Билигин үүтээммитигэр кэллибит. Уонна оттон чаайыахпыт. Иристээх Просто тугун переводун. Диэн да. Блин, иттиэхпит. Так даже раз надо. Ускатымныбатах. Кус туох кэлэн аастын ити? Таҥкыр. Таҥкыр да. Таҥкыр кэлэн ааста. Моонньоҕоттор кэлэн ааспыттара. Үрдүк баҕайы аастар онно ааспыттара. Ото дикки үчүгэй баатык көтө турдулар. Биһи дикки кумаардаан көрбөттөр. Биһи боростуой дьоннор буолла. Боростуой дьоҥҥо кэлэн түһэн биэрбэттэр оннук. Диэн чэйдээн бараммыт, дашы бараммыт олорохпут. Доширак диэн ааттанара буолуо да Китайская оскуолада доширак буолар. Хахан оруу. Яна. Яна, этиим бэту. Убаһа этэ быһалаах. Кырайдары убаһаларын этэ дай. Дегустация. Дьэ бу улуу норуот аһылыгын боруобалаан эрэбит. Тутугура хайаатыбыт бу. Кэнсиэрбэтэ быһыылаах бу. Ирииһигэр уу куттубут. Бу самосрабатывающий оһох. Быһылаах. Быһылаах. Манна хатаабыт оҕуруот аһа баар эбит. Манна ууран биһэбит. Тө тө тө. Үллэн эрэр бата. Да? Ага. Вова үллэн эрэ көрө. Эстябы блин, ууран биһэбит. Оннор гутуохтаахты. Маны хаппахтаан. Да. Тузы билбэппит. Тура бэйбит. Первобытный тых докторбутов. Кэпсээрэ. Лера ол. Үллэн эрэ баһылаах. Ити уттан эбэн бери. Мыдайда мериханада булуда. Ата толору уулаах буолуон наада буолуо. Энтэн кутан бери. Дьэ. Аргыйыы да аргыйыы буолуо диин. Да. Неге мына. Үллэн эрэ быһылаахыт көрө. Үллүү курдуга. Сапахты хапах. Наша устаниэхпит. Даже маннык таққа уу ыыталлар эбит. Китайский ханнаратын дойдуларга тиийдэхтэринэ уулара уолуойун диэн. Алдьархай хайыллар эбит. О, күндү, дьэ. Ол үллүбүт. Хап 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 те. Тугун хайама. Дьэ. Хап хап хап. Тугун хайама ограничениялаа уоласы. Во. Бу дыркалаах, дыркатынан дьоргуйан эрэ. Дьэ бу диэн уоттанаат бу. Так, инде бэлэм ууну куттубут түбүттэ. Какие впечатления? Даже ложкалаах начал. Крым это чудо. Не онно костер оттотто ууну оргуттар кутта. Гырдык. Отулунна. Отулунна дьэ. Оһоҕум айбат. Утуйарбат не блин ласка хайан. Кырдык иске итии киирдэҕинэ куҥ гынаҥҥын. Асырдааҕыс чааска тоҕус чааска. Койду, кой уоммо утуйан хаалбын дии дии. Асубуста китайский. Нырты гутар эбит. Тымныы кутан кэһээн просто. Хуйсун чай сампей диэн. Сүбэлти. Ириһэ үчүгэй баадьаҕын Ириһэ успут. Маннык бу эттээх соустаах уган лааны миннис паайбыт. Үчүгэй эбит аа. Дии. Ой. Дьэ хайда эрэ интэриэһинэй оҕус ааста. Чайыбыт сарсыарда бэс буолла, кус көтөн бүтэн хаалла. Диин буоллаҕына булпут маны курдук чык чыккөөкү чыккымай. Бу хараҥа эрдэҕинэ ыталаатыбыт ол иһин. Сатаан устубатым үчүгдүк. Но бастакы күммүт маннык. Үчүгэй диэххэ. Байанай бэристэ. Билигин буоллаҕына хомуна сылдьабыт. Дьиэбитигэр барабыт, эмэн үлэлиир. Мин утуйабын уонна киэһэ эмиэ кэлэбит. Вот, а так оһоҕой түүн ааста. Моонньоҕум быйаҕытын көрдүбүт, хатаан ыппатыбыт. Вот, бу курдук. Бүгүн ыам ыйын аҕыс күнэ. Биһиги Хэмэнниин иккис күммүтүн таххан эрэбит. Чаһыыбыт буолла, иһиттэ аҥаар буолла. Бэһээ буоллаан кустаан бараммын. Утуктаабытым аҕай сырда. Маппытын хомуна сылдьан камерабын ханна эрэ түһэрэн сиппин төбөбөр көтөр экшн камерам. Уонна тугун булбатым. Бүгүн күнү быһа көрдөөтүм. Кустуур ирбэр иккитэ баран кэллим. Ханна да көстүбэт ээ. Илиһин бүгүн бу камерабар. Бу камерам да бассыр. Быдан ордук даҕаны буолуо дии. Боруобалаан көрүөхпүт. Дьэ эрэ, Ионна кэлэн буксуйан хааллыбыт. Бэһээ дьыыппыт. Диир эбит. Че. Здорово. Спокойно. Спокойно, да? Какие впечатления? Темнее, темнее. Да. Бездорожье 2025 год. Джимни. Без запинок. Биһи буоллаҕына это күтүөр кэллибит. Всем здорово. Будем охотиться на уток с подсадным и эндер. Алтай, ваши ощущения? Кустур бите кэллибит. Дальше дьэ бүтүн. Дьэ бүтүн. Ол курдук блин тиийэн мончуктарбытын уларытыахпыт. Эй, Накырдык. Маарыын балааккабыт тыалга көтө сыспыт. Саҕаратан биэрбит. Накырдык. Анда. Мунчуктары хаартыбыт. Дьэ, план мантан киһи. Былаан билигин киирэбит, чэйдиибит, чэй испитэ буолабыт, оһох оттобут, сирбитин аһатабыт, кыратык аһаан баран куҥкунаабыт. Уонна хараҥарыыта таххабыт сээкэбитигэр, дурдабытыгар, ончуктарбытын уларыттыбыт, балаһынньаларын дьэ бүтүн диэн буолар уонна погода оһуобай, летная погода буолуохтаах. Тыалбыт оруобуна хотуттан ылан турар. Оһуобай. Подписывайтесь на наш канал. Көстөрө да көстүбэтэ да, кубалар көтөн иһэллэр. Чугаһаппатта. Тэһин чугаһата хатаата. Э, уотун майын тура дьүгүрү. Ики чаана хап. Олохтоох фонариктыгар аҕай. Туоталаанайо. Э, ол олорор эбит. Ол ол ол. Ох, кытыыга киирдэ ми. Кытыыга киирдэ. Ити аҥарар. Саҥара саҥара. Мин таастыбыт, дурдабытыгар. Блин, китайские көдүрү. Кытыгара. Китайские бин иттэрбитим. Бу. Ханныгы бата? Бу нонайым. Армитек. Армитек фонарик. Көрөбүт. Лац. Бу вообще разница это. Холодный уокка инник хайдах тыгардах. Үөһэ тыга. Тиитээрди. Аллааҥын тыгар. Оны оннук мончуктары тыктарыахха кускулар Бу бэһэ атла э атлаһан баран бэлэхтээбиттэрин кэннэ иттэрбэтээн мин. Коробкатта хайдах дьыбытын курдук дьыбыта. Блин, будан мощно кэрди. Тыгары. Не вторая. Чаһыт биир аҥаар буолла. Кыралаан чороктор көтөллөр уонна улахан оһох. Тишина аҕыс. Чаһыт сарсыарда биэс буолла. Биһи бултаан бүттүбүт. Бу курдук буолла. Чыккымайдар. Бэһээҥҥи курдук. Бэһээ төрдүк быыппыт. Бүгүн түөрт чыккыма уонна биир таҥкыр. Бу курдук. Чөммөтүн бултаатыбыт. Астынныбыт, дуоһуйдубут. Хаас бөҕөтө көтөн ааста. Бэһээ бу маннык устан бараммын камерабын түһэн сүппүн. Бу киһи утуйан турда дьэ. Дальше утуйдун. Маны же кэпсээн бараммын камерабын түһэрэн сүппүн. Булбатым. Дьэ. Сүбаатык бултаатыбыт. Сыдаталлар. Биир хомуна дьиэлээн эрэбит. Бүгүн буоллаан ыам ыйын тоҕус күнэ. Улуу Кыайыы 90 сыллаах юбилейа. Бырааһынньык бөҕө. Дьоммутун кытта бырааһынньыктыыбыт. Дьэ эһиги буоллаан ролига астыммыт буоллаххытына лайкта туруорун, комментарийдаан, сүбэлээн-амалаан. Үчүгэй Холобура, Элгээҥҥэ бүтэр күөлгэ олорбутун этэ буллар манна уум барыта хам барар. Иһэнэ бу үрэх буолан. Оо, иһэллэр елка. Хата бардылар. Кэлбиттэрэ да булар наһаа тоһох туруо дии. Көрөн бандыраанна. Ити курдук түүммүт үчүгэйдик ааста. Иһин ыта хатаатыбыт. Ата туох ба эр киһи хаһан баҕар тоҥон-хатан, дурдаҕа хатарыллан эр киһи буолуохтаах. Ол курдук күндү доҕоттор, итии чэйэ суох дурдаҕа олорботох буоллаҕына эр киһи буолбатаххын эптэ өйдөөн бис. Бу кэллэ.